Bon, zot la, enn tipe konsey kouma pou aprann sa konferans. Bon, les mo toudabor remersie zot tou, bann kamarad zournalis e fotograf ki prezan pou sa konferans de, pwin de pres plito, ki mo pe fer. E mo bien kontan ki mo gagn lokazion, apre enpe letan, pou kapav adres mwa piblikman atraver zot a tou bann Morisienn, Morisien. Mo kone ki zot ena boukou kestion ki zot anvi poze, ena boukou size, mo sir, ki zot anvi aborde. E mwa osi, mo ena boukou kiksoz ki mo anvi koze, pa selman depi ki enn nouvo gouvernman inn pran plas, parski nou deza fini fer 6 mwa, 6 mwa d'obzervasion, me osi bann gouvernman ki mo'nn dirize dan lepase osi, mo sir zot ena bann zafer pou dir. Me zordi, mo pou limit mwa a koz lor bann devlopman ki finn ena konsernan larsipel de Chagos. E mo pou donn zot randevou, biensir, dan enn pros avenir, pou nou kapav koz lor lezot size. Donk, mo redir, nou limit nou zordi a sa dosie Chagos la. Zedi dernie, le 22 me, nou finn trouv laboutisman de enn lalit de plis ki 50 an ki finn mene par boukou dimoun, sakenn, biensir, dan so fason. E ansam avek lapopilasion, mo finn akeyir sa nouvel la avek enn gran lazwa. Sete lafin de enn lalit pou efas, anfin, pou efas, pa pou kapav efase sa krim atros ki ti komet kan ti vann larsipel de Chagos avek bann Angle pou 3 milion liv sterlin kan nou ti gagn lindepandans. E enn de bann tournan pli inportan ki finn ena, se kan Sir Anerood Jugnauth, li ti al so gouvernman, li ti al devan Lenasion Zini pou al dimann enn vot pou ki nou kapav refer nou ka devan Lakour Internasional de Zistis, pou ki sa lakour la kapav pronons li lor nou ka, lor nou revandikasion. E zot pou rapel ki ti ena sertin dimoun ti fer sertin komanter kot ti pe dir, be, si nou gagn 10 vot, dan nou faver, li tro boukou. Listwar finn donn zot tor, e lapledwari ki Sir Anerood Jugnauth ti fer dan Lakour Internasional de Zistis finn kapital e finn port so fri. E antan ki momem, kom Premie Minis, nou ti rant enn kes devan lakour, le Tribinal Internasional de la Mer, ITLOS. Kot osi demann sa tribinal la delimit le teritwar maritim ant Moris ek Maldiv. E mo fer zot rapel ki le tribinal ti andors le zizman de Lakour Internasional de Zistis. Le tribinal ti dir ki larsipel de Chagos apartenir a Moris, e de se fet, li pe delimit nou teritwar maritim ant Moris e le Maldiv. E par laswit, mo pa pou al dan bann detay, par laswit, le Nasion Zini finn, biensir, aret rekonet BIOT, British Indian Ocean Territory. E dayer, zot kone ki manier ti lor kart dimond, lor map lemond, donk, ti met larsipel de Chagos, Repiblik de Moris. Mo finn angaz bann diskision avek trwa premie minis britanik lor enn period de 2 an. E finalman, le 3 oktob 2024, nou finn reysi ariv a enn lakor istorik avek Langleter. Nou finn trouv enn solision dan le respe, e pli inportan, sa lakor la ti asir la souvrennte total de Moris lor le Chagos, ikonpri Diego Garcia. E sa pa ti pou posib, biensir, si mo pa ti gagn sipor de enn paket dimoun ki'nn travay lor sa dosie la. E mo ti a kontan rekonet zot travay. Enn gran mersi a Sir Anerood Jugnauth pou so konviksion, so devouman ek so perseverans. Malgre tou, mo bizin dir kont van e mare. Mo bizin remersie mo bann koleg minis e depite dan bann gouvernman ki nou'nn dirize, ki li Sir Anerood Jugnauth, ki li momem. Mo bizin remersie bann ofisie, kouma lanbasader, mo dir li anbasader, Jagdish Koonjul, Misie Nayen Kumar Bhalla, Misie Pramod Niranjan, Madmwazel Martine Young Kim Fat, ena osi nou bann avoka, Philip Sands, Paul Reichler, e ena lezot avoka, mo pa al mansionn tou bann nom. E biensir, mo pa bliye, ena bann lezot ofisie ki'nn travay lor sa dosie la, zour e nwit. Bann ofisie, par exanp, ki ti baze dan nou lanbasad a New York, e lezot ofisie ki, biensir, ki ti osi ayer dan lezot mision e a Moris. Malerezman, sa gouvernman la ti refiz sign lakor ki mo gouvernman ti fer. Zot inn met bann avoka ki inn travay pandan tou sa letan la e ki inn donn rezilta, inn met zot deor e finn al rod enn swadizan much better deal. Alor, mo finn gagn lokazion lir lakor ki gouvernman Moris ek Angle inn signe zedi dernie, e asterla mo kapav dir zot ki ena sertin pwin fondamantal ki diferan avek seki nou ti tom dakor an oktob 2024. E mo dir mo bien atriste kan mo trouve ki gouvernman Moris pa finn negosie dan lintere de nou repiblik. Pandan 6 mwa, zot inn terziverse e zot inn detrir le bon travay ki nou ti fer. Ena plizier sanzman ki zot finn amene. E non selman gouvernman morisien pe kasiet tousala, me zot pe koz manti. Premierman, anou koz laspe finansie. Montan total, kan ou get rental, kan ou get kas ki nou pou gagne pou bann proze de devlopman, e kan ou get larzan ki pou gagne pou bann Chagossien, ou kapav dir li preske parey. Sel diferans, anfin, enn de bann diferans ki ena, se ki pe pran plis kas dan trwa premie lane, e sa, nou poz nou lakestion kifer. Nou ti demann pey nou an dolar amerikin. Sa gouvernman la inn negosie pou ki nou pey an liv sterlin. E mo pa pou, get sa, mo'nn ekout, biensir, mo'nn ekout lakonferans de pres ki bann reprezantan sa gouvernman la inn fer. Se akoz sa ki mo teni a fer sertin pwin. Zot inn akiz swadizan, pe dir konversion, nou pou perdi. Mo poz lakestion, kifer nou ti aksepte e nou ti dir pey nou an dolar? Be Moris, laplipar de nou bann tranzaksion finansier avek letranze, nou fer an dolar, pa fer an liv sterlin. Kan nou ena pou aste bann komodite, kan nou fer bann inportasion, be nou pey an dolar. Kan ena enn konpagni etranzer, petet apar bann konpagni britanik, me kan nou ena bann konpagni etranzer ki vinn la, ena bann kontra, pou ena pou pey zot, pou bizin pey zot an dolar. Alor, la, seki pou arive, pou bizin konverti, ofet, pou bizin konverti liv sterlin an dolar. Aster, inn dir ki nou pa ti pran kont linflasion. Sa li pa vre. Nou ti negosie pou ki nou gagn enn peyman, mo pe koz lor rental, savedir lokasion, ki nou pou gagne tou le lane, pou gagn 145 milion dolar. E sa larzan la, li ti pou ogmante an tenan kont de to dinflasion apartir 11em lane. Sa gouvernman la, inn negosie, inn tom dakor ki se apartir 14em lane ki pou pran an konsiderasion linflasion. Ti pou ena osi enn fon de 2 miliar pou bann proze dinfrastriktir. 2 miliar dolar, hein. Ti pou ena peyman de 400 milion dolar pou enn peryod de 7 an, e ti pou ena enn sik de 5, savedir lor 35 an. Zot finn, sa gouvernman la, inn negosie pou gagn peyman lor 25 an. Aster la, konsernan bann proze dinfrastriktir, kouma mo pe dir, nou, nou ti obtenir ki pou ninport ki proze kot nou pou gagn sa bann larzan la, nou pou kapav fer enn lapel dof internasional ouver a tou pei, a tou konpagni dan lemond. Biensir, kifer nou fer sa? Pou nou kapav swazir e gagn meyer lof posib pou nou bann proze de devlopman. Sa gouvernman la inn aksepte pou ki bann apel dof fer inikman a bann konpagni angle. Alor, lezot trouve ki Angle pou donn nou larzan pou fer proze devlopman, e nou oblize la, aster, pou al retenir servis inikman bann konpagni angle pou lerla kapav pey zot. Gouvernman finn osi koz manti lor dire lokipasion de Diego Garcia. Dire la, li finn res 99 an. Nou, dan nou lakor, nou ti dir, apre 99 an, sa osi enn mansonz ki mo pe dir, dan nou lakor, ti ena 99 an, selman 10 an avan lexpirasion de lakor, savedir lor 89em lane, Langleter bizin dir, bizin fini signifie so lintansion si li anvi renouvle lakor. Lerla, nou ti pou diskite, e lerla, nou ti pou tom dakor, ti pou renouvle pou enn peryod de 40 an. Aster, mo pou dir pli gran manti ki zot pe koze avek lapopilasion, se lor souverennte de Chagos. Kone, kan mo'nn dir pandan 2 an, nou negosie avek bann Angle, levet realize ki kantite bann negosiasion la ti difisil. Me selman, zame mo'nn sede lor lakestion de souverennte. Nou ti dakor ki pou Diego Garcia, kot ena enn baz militer, nou bizin met latet ansam avek bann Angle e deside. Me an se ki konsern tou seki trouv andeor Diego Garcia, savedir mo pe koz tou bann lezot zil, ikonpri, par exanp, Salomon, Peros Banhos, ki li lor sa bann later la, ki li lor lamer, li ti or de kestion ki nou bizin al dimann Angle, e li ti or de kestion ki Angle kapav pran desizion final. Nou finn insiste parski lintere nou repiblik, e mo dir sirtou pou nou bann ser e frer Chagosien, li pas avan tou. Me kan mo get sa swadizan souvrennte ki sa gouvernman la finn negosie, mo soke. Anou ekout seki sekreter defans angle, John Healey, li finn dir apre ki finn sign lakor zedi dernie. Nou ekout li. The value of this deal is beyond doubt. Full control of Diego Garcia for the next 99 years and beyond. Full control and protection of the electromagnetic spectrum, that priceless intelligence, communications, sensors, radar, a strengthened buffer zone so we can control the seas and the skies immediately around Diego Garcia and wider islands up to 100 miles, an effective veto over any developments or hostile activities. Ala laverite. Angle ena enn drwa de veto lor tou seki fer dan antie larsipel de Chagos. Savedir, ninport ki bout later ou lamer odela de Diego Garcia. Nou pena okenn liberte. E mo dir sa, mo dir fransman, mo leker segne. Parski mo kone ki manier nou bann ser, nou bann frer Chagosien, sertin ti anvi retourn lor zot later natal. Malerezman, sa gouvernman la finn sign enn lakor kot si ou anvi mem lapes dan Chagos, mo pe exklir Diego Garcia la, because lor tou bann lezot zil ek zot lamer, ou bizin dimann permision Angle. Si ou anvi ranz enn lakaz, ou anvi ranz enn legliz, kouma ti ena avan, ou anvi ranz enn simitier, ou anvi mem met enn poto lor Peros Banhos, lor Salomon, ou pou bizin al dimann Angle permision. Fode Angle dakor, lerla ou met poto. Si ou anvi fer proze de pes, akwakiltir, ou bizin dimann permision Angle. Les mo montre zot ladiferans ki ena ant seki nou, nou ti tom dakor ek seki finn signe zedi dernie. Mo montre zot bann kloz ki konsern seki mo pe dir. Annex 1. E mo pran lapenn, mo pou donn tou bann kamarad zournalis enn kopi de seki nou pe mete la, parski, evidaman, mo konpran pa pou gagn, petet gagn li exakteman kouma pe ekrir. Alor, Annex 1. Koz lor seki nou kapav fer par nou tousel e seki nou bizin diskit avek Angle avan. Tousala, li pas par enn security review. Kot Angle ek Moris asiz ansam e deside. E ou pou trouve ki an oktob 2024, nou ti obtenir pou ki tou devlopman ki fer lor later ou dan sa bann later, mo pe touzour, mo pran lapenn pou dir, mo pe touzour exklir Diego Garcia. Donk, lor tou bann lezot zil, lor later, e lor enn distans de 3000 notik de bann lezot zil, pena pou pas par security review. Sa, se nou ki deside. Right? Aster nou get clause ki bann la finn signe. Le 22 me. Zot finn tir, zot finn anlev sa bout kot nou dir ki Moris pou ena drwa desid lor bann devlopman, lor bann lezot zil par li tousel. Zot inn tir sa. E zot inn ranplas li par enn lot fraz. Sa fraz la, ki li dir ou? Li dir ou ki pou bizin pas par security review pou ninport ki devlopman ki ou ena pou fer lor later ou dan lamer ki trouv andeor Diego Garcia. Savedir ki ninport ki zafer ki nou ena pou fer lor, par exanp, Lil Salomon ou Peros Banhos, nou pou bizin ale al dimann Angle permision. Se sa ki yo apel souvrennte. Aster la, mo montre zot ki pou arive. Enn lot clause, touzour dan annex 1, ki manier pran desizion? Li tom sou decision process. Nou, nou ti obtenir ki zame Angle, si zame Angle pa dakor avek enn devlopman, nou ti pou donn 60 zour pou zot kapav explik zot, donn nou bann rezon, me kifer zot pa pe dakor lor enn propozision. E me, pe inport zot explikasion, pe inport ki bann argiman zot avanse, se nou, Moris, tousel, ki nou ti pou pran desizion final. Right? Ala, mo montre zot la, se nou tousel ki pran, finalman, nou pran desizion. Anou get enn kou ki zot inn signe zot. Li vinn dir ou aster la, ki si Angle pa dakor avek enn devlopman, e ki si Moris kanmem pe insiste pou al delavan, li nepli ena desizion final, Moris nepli ena desizion final. Kot al pran desizion final? Bizin al dan enn Joint Commission. E Joint Commission, pena zis Angle ek Moris. Ena Amerikin osi ki kapav form parti, sieze dan sa komision la. E fode gagn konsantman de de parti. Savedir, si Moris pe propoz kiksoz, fode Angle dakor. Si Angle pa dakor, aret lamem. Ou apel sa souvrennte? Ankor enn fwa, mo atir latansion, mo pa pe koz Diego Garcia. Mo pe koz tou bann lezot zil. Enn lot manti ki gouvernman finn koze avek lapopilasion. Right? Anou ekout bien. Se sa Joint Commission ki nou pe koze la. Li konsern inikman labaz. Li mem pa konsern Diego Garcia antan ki enn teritwar morisien. Nou souvrin lor Diego Garcia osi, tou larsipel. Me sa Joint Commission la, li konsern zis labaz. Joint Commission konsern zis labaz, li pa konsern lezot zil. Anou al get zisteman fonksion de sa Joint Commission la. Nou get parti A de sa Joint Commission la. Li dir ou ki se enn forum kot pou diskit lor proteksion ek aktivite dan Chagos. Savedir dan tou larsipel de Chagos. E nou get parti D. Get parti D ki li dir. Li dir ou ki sa komision la ki pou pran desizion kouma finn fini definir par sa lakor la. Alor, mo dir sa gouvernman la, aret koz manti. E mo demann lepep, ou apel sa souvrennte? Kot ou pena okenn liberte? E si pena okenn liberte pou azir lor bann lezot zil, ou pena souvrennte. Mo bien sagrin pou nou repiblik e sirtou pou nou bann ser e frer Chagosien. Zame mo ti pou sign enn lakor parey, parski souvrennte de nou repiblik, dignite e nou liberte, li pena pri. Antouka, mo espere ki mem si zot finn vann nou souvrennte, me mo espere ki larzan ki pou resevwar, zot ava servi li dan lintere de nou repiblik. Alor, la kifer mo'nn reini zot zordi pou expoz bann fe. Seki mo'nn expoze la, seki mo'nn dir, se bann fe tou dimoun kapav al lir, al gete, kapav konpare. E vwala bann verite ki mo pe dir a bann Morisienn, Morisien zordi. Mersi pou zot prezans, zot latansion, e biensir, mo pas zot laparol pou bann kestion. Zis pou enn presizion, drwa veto la, li pa ti konsern zis bann baz, bann potansiel infrastriktir militer ki enn lot pei anvi fer, parski nou kone osi ki se bann anvi ki ti pe dir ki kot pena bann electromagnetic spectrum, et cetera. Wi. Bon, ena sertenn kiksoz ki, evidaman, mo pa al dan le detay de lakor, me li bon poz sa kestion la, pou mo kapav explike. Ena sertenn kiksoz ki, mem lor bann lezot zil la, nou pa ti pou kapav fer. Mem dan lakor ki nou, nou signe, nou, nou tom dakor avek Angle. Par exanp, nou pa ti pou kapav les enn pei etranze vinn fer enn baz militer lor Peros Banhos, Salomon oubien ninport ki lezot zil. Nou pa ti pou kapav les enn pei etranze oubien enn antite vini, vinn met bann stasion dekout, kouma nou dir, bann sensors, right? Tou sa bann, sa li limite a prinsipalman bann zafer militer. Evidaman, parski ena enn baz amerikin ki pe opere laba. Me par kont, nou, nou ti mintenir ki pou devlopman de bann lezot zil, e sirtou, mo redir, bann Chagosien ki ti swete retourn lor zot zil natal, e li pa zis bann Chagosien, li konsern nou repiblik, li konsern Moris. Si ena enn Morisien, par exanp, anvi al laba, si mont enn rezidans, plizier rezidans, zordi nou pe bizin dimann permision. Angle. E si Angle refize, nou pa kapav fer nanye. Dime nou anvi, anou dir gouvernman, nou anvi met enn stasion meteorolozik laba. Bon, si gouvernman angle aksepte, ok, tan mie. Me gouvernman angle kapav refize. Mo pwin ki mo pe anvi fer, se kwa? Sou mo lakor, nou, nou ti kapav deside. Nou anvi mont enn rezidans dan Peros Banhos, kouma ti ena avan. Nou anvi, ti ena legliz, ti ena simitier, ti ena. Nou deside, nou fer li. La, bizin dimann permision angle. E sa ki mo le, le pwin, se souvrennte sa. Nou pe koz gran, gran koze souvrennte. Nou gete kisannla ki negosie vreman pou souvrennte. Tenant compte la pozision zeopolitik de Chagos e mem Diego e bann linflians sa bann pei la mem, le negosiasion mem ki finn fer, kouma pe dir, gouvernman finn fer negosiasion, sa gouvernman finn fer lot negosiasion. Qu'en est-il la kestion de sekirite, bann abitan mem, si ti ena pou retourn laba? Me sekirite, me li ti pou depann lor ki manier nou amenn devlopman laba. Pena okenn problem de sekirite. Diego Garcia, li lwin ek sa bann lezot lil la. Li pa koz nou enn problem. Lamerik avek bann Angle pe ouver enn baz militer. Li pa koz enn, ki ou le dir, enn problem de sekirite pou sa bann, evantielman, si ena resettlement. Non. Wi. De kestion. Donk, premie kestion, zis pou klarifie enn pwin. Lakor ki ti signe, ki ti negosie, donk, an oktob 2024, le montan total ki Moris ti pou gagne o bout de 99 an, komie li ti pou ete? Wi. Mo reponn li avan, lerla ou poz deziem kestion la. Mo fek dir taler la, nou fer le kalkil, hein, ant nou ek seki negosie, mo kapav dir li preske parey. Mo pa fer demagozi, right? Li preske parey. Me mo dir ki diferans ki ena, parski zot inn anvi gagn sertin peyman an avans e gagn donk mwins peyman par laswit, e zot ti anvi, donk, ki li lor rental, ki li lor proze de devlopman. Alor, mo pa pou al fer enn kes lor la. Mo dir, ladiferans selman, mo dir taler la, seki bizin dir. E lot kestion, li konsern donk extansion de 40 an ki ti posib dan akor de oktob 2024. Wi. Ou'nn dir enn moman ki 10 an avan expirasion, Langleter ti bizin signifie so lintansion. Me kan ou dir Langleter ti bizin signifie so lintansion, eski li ti pou antam bann lezot negosiasion ant Langleter e Moris, oubien li ti pou zis enn desizion inilateral, li signifie so lintansion e bay la rekondi otomatikman? Non, li pa inilateral. Li ti signifie so lintansion, le de parti diskite, tom dakor, e la, ena enn renouvelman de sa bay la pou enn period de 40 an. Wi, zis enn klarifikasion lor package finansie la mem. Le prezidan gouvernman finn et tre kritik anver ou, e dir pou negosie. Zot dir ki ti pou ena enn konpozant de to de sanz, bizin sanz dolar an roupi, tousala. Ki ou reponn a sa? E, mo difisil konpran sa, mo bizin dir, sa lozik de seki zot pe dir la. Nou enn pei kot nou depans boukou e nou pey an dolar. Right? Ki, aster, kouma nou pou servi liv sterlin, apart, mo redir, apart ki nou pou kapav pey bann konpagni britanik, oubien nou pou ena pou pey Langleter enn som larzan. Biensir, nou pou aksepte liv sterlin. Me apart sa, dan nou komers, ale, mo poz lakestion, kan nou pe inport diri, nou pey an dolar. Kan nou inport lafarinn, nou pey an dolar. Kan nou pe inport bann prodwi petrolie, nou pey an dolar. La grann mazorite, sinon mo kapav dir preske tou kiksoz, apart ki nou fer komers ek Langleter, oubien biznes ek Langleter, nou pey swa an dolar oubien an ero. E la grann mazorite de bann kiksoz ki nou peye, se nou pey an dolar. Alor, se lekontrer ki seki to pe dir la. Kan nou pou bizin servi liv sterlin, fer koumadir nou bizin aste, nou pou pey diri, nou pou pey lafarinn, nou pou pey prodwi petrolie, me bizin konverti liv sterlin an dolar, ki ena peye. Zot osi dir ki pa ti ena sa konpozan GDP inflator la, se zot ki negosie sa. Mo fek dir. Pa ti ena dan lakor la, non? Mansonz! Ou kone, get sa, mo krwar lepep trouve ki se enn, mo pa parl lor lezot size, se enn gouvernman manter. Mansonz lor mansonz. Zot, ou kone, zot koz manti kouma zot respire. Lor, mo fek dir la, linflasion sou lakor ki mo finn signe, linflasion pran an konsiderasion apartir 11em lane lor rental. Pou zot, li pran an konsiderasion lor 14em lane. Alor, e les mo dir enn zafer, kone, mo profite, anmemtan, mo reponn enn lot kiksoz, gras a ou kestion. Sa, se lakor ki mo gouvernman nou ti signe avek Angle. Sa pa'nn pibliye, sa. Pa'nn pibliye. Sa la, nouvo lakor la inn pibliye. Me sa lakor la, sa gouvernman la ena tou bann done lor sa lakor la. Zot ena tou. Parski mo tann pe dir, fer mwa gagn, anfin, pe tann, mo tann dir, pa'nn fer handing over. Pa'nn fer handing over. Ou enn gouvernman, ou vini, ou met bann ofisie ki travay lor dosie la, ou met zot deor. Ou met anbasader Koonjul deor. Ou met sekreter kabine, ou dir li ale. Ou dir lot ale, bann dimoun ki travay lor dosie la. Ziska nou bann avoka. Ou pe koz, kone ki ou pe koze la? Philippe Sands, Paul Reichler. Hein? Bann somite. Pa bann ninport sa, bann somite, e mwa, mo kapav dir zot kontribision kouma bann lezis finn inestimab. Inestimab. Met zot deor, ale al pran lot, mo pa fer komanter lor lezot. Ala ki arive. Ala souvrennte. Nou pe koz souvrennte. E mo ti pou dir, mo fer enn lapel a Olivier Bancoult e bann Chagossien. Mo dir zot, al lir, al gete ki ena dan sa lakor la. Parski zot kone ki nou ti negosie. E zot pou trouv sa diferans la, e lerla zot a donn zot lopinion. Dan press release ki ti sorti apre negosiasion lakor 2024, ti dir ki Moris pe donn permision Lagrand Bretagne, an parantez, pou exers so souvrennte zis lor Diego Garcia. Non, se sa. Li pa vre. Non, pe fer erer. Sa osi, enn lot mansonz ki pe koze. Moris, dan lakor ki nou ti ena, ti ena souvrennte lor tou larsipel de Chagos. Nou, nou ti donn Angle bann sertin drwa an se ki konsern Diego Garcia. Sertin drwa. Kifer? Get sa, nou bizin realis. Diego Garcia ena enn baz militer. Donk, ena sertin restriksion ki konsern sa baz militer la. Nou pa kapav fer kouma Peros Banhos, ou Salomon, ou lezot zil, dan lakor ki nou, nou signe. Right? Dime nou deside pou al lor Peros Banhos. Nou pran nou bato, biensir, nou dir Angle, get sa, nou ena enn bato la, nou pe ale, nou pe al lor Peros Banhos. Angle pa ti pou kapav dir nou, non, nou pa kapav ale. Me evidaman, nou pa kapav pran enn bato, nou dir, ale, nou pe al lor Diego Garcia. Lakoz sa ki pou Diego Garcia, ena sertin bann restriksion, ena bann drwa ki e nou gouvernman, e sa gouvernman la osi, inn donn a bann Angle. Me souvrennte, non, souvrennte, li kouver, ikonpri Diego Garcia. Ou pe fer erer. Zisteman, pou eklersi de bann pwin de diferans ki ena ant lakor ki fek signe e 2024, eski li pou posib pibliye lakor ki ti signe an oktob de lane dernier la? Non, mo pa pou rann piblik sa dokiman la. Se enn dokiman, me mo kapav dir ou, sirtou ki ou reprezant MBC, mo sir ou pou ena fasilman kontak avek sa gouvernman la, e zot pou ena sa lakor la, e zot, si zot le rann sa lakor la piblik, mo pou welcome sa. Li paret ki ou pa tro dakor, alor ki pe gagn enn front loading payment, sa gouvernman la, e ki ou finn dir ki finn negosie, ki kontign negosie pou gagn le peyman apre, kas la ti pou vinn apre. Non, mo pa dir kas la ti pou vinn apre, mwa. Nou ti pou gagn kas lokasion toulezan. Nou ti pou gagn kas pou proze de devlopman. Mo dir lor enn peryod etale de 35 an. Apre, ti pou ena enn larzan pou bann Chagossien, ki ti pou kre enn fon o benefis de bann Chagossien. Ki sa gouvernman la inn fer? La diferans, se ki zot inn, bon, pou Chagossien, inn res parey. Par kont, pou lokasion, zot inn dir nou le pran plis kas aster la, e lerla, diminie dan bann lezot lane a venir. Sa ki zot inn fer. Pou proze de devlopman, zot inn dir, be pey nou lor enn peryod de 25 an sak lane. Tandi ki pou nou, ti lor enn peryod de 35 an. Mo fek dir sa la. Sa, se diferans ki ena. Osi, ou pe dir bann peyman fer mazoriterman an dolar, me nou kone sou gouvernman, ena enn konpagni, STC, ki fer peyman ki pas an dolar, ki ou reponn a sa? Get sa, mo pou gagn lokazion reponn ou lor la, kan nou pou fer enn lot konferans. E mo dir, mo pa pou tarde. Ou pou gagn lokazion poz kestion lor tou lezot kiksoz, lor tou lezot size. Me la, zordi, les nou al lor Chagos. Mo krwar li enn size telman inportan pou nou repiblik, pa zis pou nou repiblik, pou lemond antie. Li enn size ki fer laktialite. Dayer, nou fier ki sa zizman de Lakour Internasional de Zistis la, sa zizman ki nou gagne lor Tribinal Drwa de Lamer la, li enn zizman ki vinn enn presedan pou lemond antie. E mo fier ki se sou nou gouvernman ki sa finn arive. Bann letap desiziv, bann letap ki finn amenn, ki finn obliz amenn Langleter a vinn lor latab negosiasion pou vinn diskite e pou vinn donn enn lakor avek nou. Wi. Depi ki sa lakor la finn signe, sel demann de bann Chagossien, ke se swa Moris ou an Angleter, se retourn lor zot later natal. Me la, avek seki ou pe dir nou, lor bizin demann permision, eski selon ou, bann Chagossien, zot kapav retourn viv laba ou Langleter pou ena so drwa a dir wi? Fode Langleter aksepte. Fode Langleter donn permision. Ankor enn fwa, li bon, kontan ou repoz mwa sa, repoz sa kestion la. Tou sa bann zafer la ki nou pou fer, e konsernan sirtou bann Chagossien ki pou anvi retourn, anou dir, lor Peros Banhos, ki nou kone enn lil kot kapav abite, pou bizin al dimann permision Angle. Fode Angle dir wi, kapav fer sa, lerla ou kapav fer sa. E kouma mo dir, pou dimoun konpran li bien, pou nou al met enn, pou realize, pou nou al met enn poto laba. Right? Pou nou al met enn poto laba, nou bizin dimann Angle permision. E si Angle pa dakor, nou poto osi nou pa kapav mete. Wi? Enn dernie kestion, donk, Wi, kapav poz ankor, ena letan. Zisteman, Paul Bérenger, dan enn konferans de pres, li dir ki sa 10 miliar ki pou gagne la, avek sa lakor la, li pa pou servi nanye de fondamental, li pa pou sanz nanye de fondamental dan le bidze. Ou ki ou panse lor sa? Non, get sa, kouma mo dir, nou bidze, tou sa, dayer pou pas enn bidze, ou kapav kont lor mwa, mo pou fer bann komanter kan fini pas bidze. Donk, nou donn randevou Lerla ou poz mwa sa kestion la, lerla nou pou gete. Ou trouve lor lapaz Facebook de lanbasad britanik a Moris ki ou finn zwenn lansienn anbasadris Charlotte Pierre avan li ale. Sa diferans ant de lakour la finn et souleve? Sa se enn konversasion, enn rankont, e kot nou gagn enn konversasion prive ki mo pa pou, biensir, rann piblik. Mo espere ou konpran sa. Ok, mersi. Ok. Be, mersi ankor enn fwa. Hein, apre enpe letan ki nou zwenn, mo bien kontan. E donk, donn zot randevou pou enn lot lokazion. E mo espere ki li pou pli to ki tar. Mersi.